pini sodak abirta arjaikha diopani constituency ke parlo Barpathar raikom asaikhi atum pini pre chiklo nifai krehinia dap kepapor malom bahini drugs dealer atumaphan nepon long National Highway 39 Khakrajana long Barpathar police atum naka dohut si ihum I-20 ahem konglong along drugs mati heroin golaghat pen dimapur ke panahut nepon long 726.05 grams adrugs truck cap asabun abakos along thapon thotsi pon bomlo lapen la so la ana drugs hithia long jordun lote 4 crore satanka longdun popusi ningjeteka Jajid Khan lapen Iqbal Ahmed bahinita Manipur asor lapen non puanta pulisari dengalongsi dolang Diopani pen reporter Sridhan Khimir Karbi Anglong Time